Hello guys, tini hai non thani wo video to bai phai tongo kenorok tini thangina ji ke tini 15 tarik 4 2024 ke thanayo 86 by 04 kenorok thangina ji kenorok sukses mana tini kang tini norok no calculation nuku tongo kenorok thangina ji kenorok tini sukses ngai mano kenorok na hai te kaisa khlai phunu kunai kenorok tini energy baksa bonek borok rangrok thangjagai tongo kai norok thungka manai thunga kai mayang nai ke baksa ni ke ba thungai tongo phrangai maya nangya oba hangai tongo ke norok nang tak tak kaisa phunuknai norok ani video no 1k 2k views kardi tei subscribe 10,000 khlair di kan norok ni thani wo guti kom bai norok no phrangai rwnani chesta nanai 4 kenorok ani video no naitung di tei share khaili tei subscribe khlanya ta pokdi ketini norok no o jaga rokha norok omo naithungdi kana norok ni success manai kenorok nang kisa thanai shonibar ni khela no phunuknai kenorok nang jotoro hurmani norok nanya ji obaike pura direct rakha 86 heba nong nang o jaga 84 mani ke tubu nangya kenorok sono ani video no nai norok obaike thungai tongkhan ke norok mangkhamu naina ji oro 13 man subai rakha ke naina ji oro 18 18 obonibo man subai rakha ke norok o jaga nugui mankhana 8 oro 8 house naragai rakha ke norok obaike no ani video no support khladi tei subscribe khladi nadi oro 3 ni man oro 8 ke direct 8 house kang norok no jaga 410 mani second round no 04 direct ke norok no tini ni 15 tarik ni khela no tasa phunu kunai ke norok ni bagai tini house 9 8 4 5 0 3 kenorok
direct 4 house kisa common tongo tini kanorok 4 house konai naji oro tini direct 4 nan chance tongo kanorok nang guti hit guti norok nang ranai 45 54 এরপরে 35 53 43 48 norok no 6টা hit gutir kha norok tini bisas khlai obono kisa hit buinaji tai thaijang tai obo kanorok no 2টা hit guti o 6টা ni bisingo 54 by 48 no kisa hit kabang buinaji ketini osok no tai norok no phunukliya kanorok jata o jaga guti norok no obaki rmani norok bobo phaito tok norok ni hisabai khlainai norok kaham ke thungdi kanorok tini success mane asok no hambai।